Selamat datang di Didi TV, sebuah kanal pribadi yang mengajak kita semua memahami tentang diri kita sebagai makhluk ciptaan Tuhan yang paling sempurna. Secara keseluruhan, kanal ini memuat bahasan ringan tentang keterkaitan antara bahasa, literasi, karakter, kebudayaan, dan peradaban. Dari lapau ka lapau. Melewati Jembatan Harimau Kuranji Pauah Sembilan, kita terus menelusuri jalan pinggir Kota Padang menuju Lapau Uniang, mulai dari pejabat sampai ke mantan pejabat, mulai dari guru sampai ke mantan guru, pengurus partai, sampai ke rakyat. Ambo sadang mancari-cari je. Kato lapau ko dari ma? Duduak di lapau lah. Ndak ado duduak di kadai kecek urang tu. Ado? Ha. Daerah-daerah lain ndak ado urang duduak lapau pagi dah. Ka sawah duduak di lapau tu. Minum goreng pisang, minum kopi. Bisnis di lapau. Baru ka sawah. Politik di lapau. Aleh persoalan. Sadonyo. Ya. Di lapau tu dia ado pejabat tu, itu di pondok tu. Eh, ya? Ah, betul. Alah, iyo. Ni kalau kopi morning duduak lapau. Ah, duduak lapau. Dan itu gadang manfaatnya. Ah, ada masalah-masalah ada sebenarnya. Orangnya lapau ko. Jadi kalau untuk orang awam ini, itu ndak malam sajo lah, siang gilo lah, merebak bini lah banyak. Oh ya. Nan duduak-duduak. Nan duduak minum kopi malam ko. Itu kan mota, anu, mota itu. Ya. Berbagi rezeki. Oh, iyo. Iyo. Ya, ndak sekadar berbagi informasi doh. Rasaki berbagi di lapau kah. Tapi emang ya bisnis banyak lah selesai di lapau kah. Lalok di surau sajo. Akhirnyo lalok di surau ko nan ndak ado lai dah. Kan surau ko lah roboh. Ambo ketek dulu, di ambo surau ambo surau Sumpu dulu. Kini lah banyak kuncinyo. Ah, surau Kumango. Ah, tapi labiah rami surau Sumpu pado surau Kumango. Tapi, iyolah kecek Buya Agus Rizal. Surau kini ndak babuya lah doh. Anan buya ndak lo basurau lah doh. Padahal dulu kan surau tu yang tanggung jawab mambina anak-anak kamanakan ko iyo buya. Tuangku. Buya kini banyak pamanggok. Mako mau banyak pamanggok. Asa tapo saketeknyo lah manggok, namuah maaja lah sinan tu. Tapo baa ko? Yo, misalnyo, tapo saketeknyo. Tapo saketeknyo. Yo, maklum lah, awak ko pangurus-pangurus ko kan banyak. Tu banyak urang apo, tapo lah, nak mau apo lah dah. Suami urang buya, nan bini. Nah, dikirim ka musala awak di Indang tu, ai. Jadi, ibu hari-hari kirim ka indak, jan di ACC tu. Kalau masajik, jamaah aja main. Mancari buya nan basurau, surau nan babuya. Kok dapek surau ko babuya, buya ko yo basurau. Kok dapek surau ko babuya, buya ko yo basurau. Kembalikan surau kami. Buya, kembalilah ke surau kita. Sudah putih mata memandang, sudah perih hati merintang, sudah lusuh serban di tiang, sudah rusuh mande berdendang. Buya, kembalilah ke surau kita. Sudah lapuk tiang tua, sudah rapuh lantai pelupuh, sudah berlumut anak tangga, sudah tiris atap ijuk. Buya, terlalu jauhkah rantau nan Buya jalang? Terlalu besarkah ombak nan Buya hadang? Terlalu beratkah singgulung batu nan Buya junjung? Terlalu bertuahkah negeri orang yang Buya kunjung? Atau lupakah Buya dengan surau kita? Buya, kini surau sudah tak berbuya. Buya pun sudah tak bersurau lagi. Kami tak tahu hendak ke mana. Mengadu risau, sandarkan diri. Buya, kembalilah ke surau kita. Tagamang kampuang nan jo bangso, kahilangan umaik saagamo, Marapi jo Singgalang, luluah manangih tatahan, Danau Maninjau ditingga buyanyo. Oh Tuhan, untuakkan sarugo kapado buya kami. Alam salamonyo kikia, intan yo jarang basuo, batahun jo baganti maso, tak mungkin dapek nan sarupo. Di situ mangkonyo ranuang mangusuikan hati. Samaso Buya bacarito, manangih tuo jo mudo, sagalo pituah agamo, marasuak manyentuah raso, baransua tarang nan galok salamo ko. Oh Tuhan, barikan gantinyo. Iyo, iyo. Oh danau jo gunuang nan tinggi, bisiakkan ka awan nan bararak, jan lamo tangih hujan di langik, jan lamo ratok aia di bumi. Baitu pinta jo pinto dari lubuak hati. Kok kariang di tanah bundo, ndak mungkin tumbuah di Minang. Kambanglah di rantau urang, agamo jo bangso nak nyo tarang. Oh Tuhan,